pergunta ki N ta lansa pa nhos rapaz é si nhos ta konsigi responde aserka di un kuza ki sta txeu ta faladu nu mundu di oji en dia, aserka di kes katrastrofe li, kes katrastrofe li. É ka kastatrofe, é katastrofe. Nho obi kuzê ki N ta fladu pa nho? Nau, ta dipende ma ki nho ta fla. Si nho ka fla Katastrofi nu ta fla tanbê. Ah ok, ou é katrastefori ou é katrastfori mas kontu sinhor ou é katrastafori kumo kel sinhor li fla nu ta spera ma di nhos ta ser igual ku di nos ou ma nhos ta intende kuzê ki nu kre fla nton pra já nu ta kumesa pa kel sinhor li ki é nhu ka simé si nomi Nhu grandi. É nhu si nhu ku N grandi ou ku ka se ku C nhu ta responde-m pamodi ki kes katrastefori natural sa ta surji oji en dia sin. Primeru lugar pamodi omi di gosi runhu. Sin. Sin. Nhu kontinua. Omi di gosi ka ta rispeta anbienti, ka ta rispeta natureza. Es kre dizafia natureza. Sa intende ki N ta fla? Ok, nu ta pasa pa nos otu konvidadu ki sta li pa da se opinion aserka di es di es asuntu di oji ki nu traze li, ki é katastrofi. Katastrofi. Ah, ok, katastrofi na vos di sinhor, né? I nhu, el é ka nhu, é bu. Nton, será ki nhu ta konsigi responde-m? Nhu sta di akordu primeramenti ku nhu? Nau. Nhu Marsimianu? Ah, sinhor Marsimianu. Mais ou menos. Ah, ok. É ka fla mutu dretu nau. Ah. Pamodi riba di mundu li, ONU fase mariadu nu ka fase, kel katastrofi el ta ben di kualker manera nho. Ah, ok. Pamodi el ta ben la di baxu. La di baxu? La di baxu. La di baxu? Sin. Ah. Sin. El ta ben la di baxu? El ta ben la di baxu. É kuzê? Kes katastrofi? Sin, kes kes katastrofi. Ah, nton muitu ben. Dja nu sabe orijen desdi ja di kes katastrofi di undi ki ta ben. Pra ja gosi nu ten pasa ta fla kal kes konsikuensia, ne, di kes katastrofi. Nu ta kumesa pa nhu, ne? Sin. Anho, kuzê ki é kal ki konsikuensia ora ki ten kes katastrofi? Nu tenta fla di un vos altu pa nos populason. Konsikuensia? Sin, pa es obi. Ka, kes konsikuensia. Konsikuensia? Sin. Ah, konsikuensia. Konsikuensia ten, o ki ten kazastru. Sin. Primeru lugar ki ta mori sima tros. O ki ten un dislizamentu di tera. Sin. Podi fla un, un, un zona eu aí. E kasa eu aí. E nha, eu, N ten un limaras pa la, pa se ka bai na txia. Mo. E, kasa, kasas resta ka pa manki. Sin, sin. Dja ka dixi, dja ka dixi eu axu. Nah, dja mori propi, munti, munti algen dja mori, otu sta dentu lama ntudjadu pa disntudjadu pa txadu, ma kila, kila N fla yo, N fla pa ba pa midjor dexa la. Ok, muitu ben sinhor. Sim. Dja nu obi aserka di pa parti di nhu, nhu Marsimianu, kuzê ki Konsikuensia di es katastofri. Gosi nu ta pasa pa li pa Marsimianu, sinplis Marsimianu, bu Marsimianu, pa rispondi aserka di es konsikuensia. Klaru, ta rispondi. Nhu ta konkorda ku el la primeru di tudu? Nau. Nau. Nhu ka ta konkorda? Nau. Nton nhu fla pa nho kuzê ki é kes konsikuensia. En primeru lugar, Sin. kes katastrofi na Kau Verdi kustuma kontise kes. Mo. Kes ki tera ta ratxa, ka kes? É kes, é kes mais ou menos É kes. mais ou menos. É pamodi kes imigranti ki ta ben di Fransa li, es ka ta ben ku dinheru, nho. Não. Não, nho, kuzê, prugrama inpurtanti, si nho sai ku kes trosa li, la na kaza talvês es ta dexa di kridita na nho, es ta pasa ta kridita na nhu marsimianu, pamodi kes brinkadera li ka ta pasa li na nos tera online. Tera, tera. Será ki nho ta konsigi ser más sinseru I pa nu fala di konsikuensia, não di kauza, poi konsikuensia, sinhor. Sim. Konsikuensia. El é konsikuensia? Sim, kes konsikuensia, kes ki ta ben dipôs di kes kusa. Não, el ta ben antis. Konsikuensia antis? Sim. Ah. É bom dja-mu nho el é buru. É buru? Nhu lembra kel é buru? Não, ka buru não. É ka buru. Pamodi el nho ka spertu nau. Nho, ami é spertu. Skola di un bes ka bali. El nho ka spertu nau. Es es ka atualizadu. Konsikuensia ta ben antis. Ka bu be buru. É ka buru mas. Abo nho, nho modi ki Nton nho pa ta nho fla. konsikuensia ta ben antis, ne? Konsikuensia ta ben antis. I pa el ta ben dipôs. Pamodi kes kuza. Ok, la na kaza nu ta dexa nhos ku sinplis un es sinplis pergunta ki fika li, Konsikuensia ta ben antis ô dipôs? Kel-li ta fika pa nhos responde la na kasa i nhos manda mensaji aserka disu. Ok, pra já nu ta korta es asuntu. Korta.